Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзордин за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильева мукьвал йикъара Махачкъала шегьерда здравоохранениедин хиле яргъал йисар авай намуслудаказ кӀвалахзавай са шумуд касдив Дагъустан Республикадин лайихлу духтур ва Дагъустан Республикадин здравоохранениедин отличник гьуьрметдин тӀварар ганвайвилин гьакъиндай наградаяр вахкана. Дагъустан Республикадин здравоохранениедин отличник тӀвар ганвайбурун арада Сулейман-Стальский райондин центральный больницадин родильный отделениедин медсестра Гуьлпери Дадашевани ава. Лагьана кӀанда, Гуьлпери духтур Россиядин Федерациядин лайихлу донорни я. Алатай гьафтедин киш юкъуз Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов ва Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин депутат Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедов Эминхуьре 440 ученикдиз чка аваз эцигзавай школадин пуд мертебадин дараматдал фена, инспекторвилин ахтармишун тухвана. Абуру къейд авурвал, алай йисан 1 лагьай сентябрдиз Эминхуьре цӀийи школа ишлемишиз вахкуда. Идахъ галаз санал хуьре аялрин бахча ачухунин месэлаярни гъиле кьада. Сайтда хабар гузвайвал, и йикъара Кьасумхуьрел алишверишдин терсепул центрадин патав Дагъустан Республикадин Дагпечать государстводин учреждениеди киоск эцигна. Гила Сулейман-Стальский райондин агьалийривай республикадин ва федеральный изданияр почтадин отделенийрилай гъейри киоскдайни кхьиз жеда. Киоскда газетар ва журналар подписка авунин къиметар саки са паюнин ужуз я. Абур киоскдай агьалийри ва организацийри чпи вахчуна кӀанзава. Герейханован хуьряй тир арендатор Жамиля Къарахановадин намуслу зегьметдикай, районда общественный ва хсуси мал-къара патал алафар гьазурунин кӀвалахар давам жезвайдакай, гьакӀни райондин культурадин маканра тухузвай кӀвалахрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай виликди камар къачузвай, гьар са югъ, гьар са гьафте лишанлу вакъиайрив, мярекатрив ацӀанвай Сулейман-Стальский райондин уьмуьрдикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Са тӀимил йикъар вилик Кьасумхуьрел райондин культурадин дворецда Дагъустан Республикадин печатдин ва информациядин министр Рашид Акавов, Дагъустан Республикадин журналистрин союздин председатель Али Камалов ва Кьиблепатан Дагъустандин халкьарин чӀаларал акъатзавай газетрин редакторар кӀелзавайбурухъ галаз гуьруьшмиш хьанай. И мярекатдикай кхьенвай хейлин шикиларни галай макъаладилай Куьредин хабарар газетдин 40-лагьай нумра башламиш жезва. Сулейман-Стальский районда агьалийриз яшайишдин жигьетдай къуллугъзавай комплекс центр кардик кваз гзаф йисар я. Дагъустан Республикадин зегьметдин ва социальный жигьетдай вилик финин министерстводиз табий тир и центр республикада хъсанбурукай сад я. И карни чаз газетдин корреспондентдиз и центрдин руководитель Абдулфетегь Бабаева ганвай интервьюдай ашкара жезва. Ана кхьизвайвал, центрда жуьреба-жуьре ругуд отделение кардик ква. Анин кӀвалахни 2013-2018 лагьай йисара агьалийриз социальный жигьетдай къуллугъ авунин государстводин тапшуругъдихъ ва Дагъустан Республикадин гьукуматдин буйругъдалди тестикьарнавай рекьерин картадихъ галаз кьадайвал тешкилнава. ГАТТ тамамвилелди вичин ихтиярда гьатнава. Ида хуьруьн майишатдин карханайрин, лежбервилин, фермервилин майишатрин ва арендаторрин къайгъуярни артухарнава. И газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, уьзуьмлухрин багълара, никӀерини салара агротехникадин серенжемар кьиле тухунихъ галаз санал, алай вахтунда районда мал-къара патал алафар гьазурзава. Икьван чӀавалди райондин карханайри ва агьалийри 15 агъзур тонндив агакьнавай векьи алаф гьазурнава. Санлай къачурла, цӀинин йисуз районда 27 агъзур тонндилай тӀимил тушиз векьи алаф гьазурда. Ватандин ЧӀехи дяве куьтягь хьана 73 йисалай виниз вахт алатнава. ЯтӀани гилани чеб гел-галчиз квахьнавайбур яз гьисабзавай аскерарни ама. Самарский областдин Октябрьск шегьерда яшамиш жезвай баркаллу лезги дишегьли Зулейха Керамова дяведин йисара гел-галчиз квахьайбурукай делилар кӀватӀунал машгъул яз гзаф йисар я. Мукьвара адалай хтай чарчин бинедаллаз газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, ада Кьасумхуьруьн райондин Бут-Къазмайрилай фронтдиз тухвай ва 1944 лагьай йисуз гел-галчиз квахьай Рамазанов Ярали кучуднавай сур жакъур хъувунва. Алай йисуз комсомолдин 100 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда махсус рубрика ачухнава. Адак кваз яргъал йисара баркаллу рехъ фейи комсомолдин тарихдикай, комсомолдин ветеранрикай макъалаяр ва рикӀел хкунар гузва. Чун рахазвай нумрада Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим Дилбер Бабаевади вич студент тир йисара студентрин этигунарбурун отряддик кваз 1984 лагьай йисуз Тюмендин областда кӀвалах авур йисар рикӀел хкизва. Гьа рикӀелай тефидай йисар, бахтлу легьзеяр гилани зи вилерикай карагзава. Зарба чи этигунрал кӀвалахдай мумкинвал хьунал за дамахни ийизва, кхьизва комсомолдин ветеран Дилбер Бабаевади. Гъиле авай июндин вацра Махачкъалада математикадин муаллимрин пуд лагьай республиканский конкурс кьиле фена. Газетда кхьизвайвал, и конкурсдин муниципальный паяра 498 муаллимди, финалдин паюна 32 муаллимди иштиракна. Конкурсда гъалиб хьайибурун арада КӀахцугърин юкьван школада математикадин, информатикадин тарсар гузвай муаллим Агъарзаева Светланани ава. Чи районэгьлияр гьар сана. Им Куьредин хабарар газетда эхиримжи вахтара ачухнавай ва кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Адак кваз газетда патарал яшамиш жезвай ва чпи кӀвалахда, илимди, спортда агалкьунар къазанмишзавай районэгьлийрикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада ихьтин пуд макъала ава. Абурукай кьве макъалада Пермь шегьерда кардик квай Россиядин, Италиядин саналди тир чӀехи карханадиз регьбервал гузвай Светлана Таибовадикай, кьвед лагьай макъалада Ярославль шегьерда духтур яз кӀвалахзавай медицинадин илимрин кандидат Гуьлмет Рагьмалиевакай суьгьбетзава. Яргъал тир Сургут шегьерда гзаф лезгияр яшамиш жезва. И КӀиминхуьре тир стхаяр Исламани Муса Рамазановар уьлкведа ва адалай яргъарани тӀвар-ван авай спортсменар я. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, Ислам кудодай Россиядин ва дуьньядин чемпионатрин призёр, Ханты-Мансийский автономный округдин кудодин федерациядин председатель, адан стха панкратиондай, армейский къайдада гъилералди кукӀунай кудодай Россиядин чемпион, дуьньядин кубокдин ва чӀулав чӀулунин сагьиб я. Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада райадминистрациядин къарарри, спортдин хабарар, райондин сайтдай, пешекардин тагькимарзава рубрикайрик кваз ганвай хабарри, Етим Эминан 180 йисан юбилейдиз талукьарна, райондин яратмишдай интеллигенциядин векилри кхьенвай шииррини еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 24 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газетдин и нумра вири дуьнья патал важиблувал авай мулк кьил алаз ганвай макъаладилай, вири Россиядин тӀебиат хуьнин рекьяй илимдинни ахтармишунрин институтдин директор Сергей Фокинан интервьюдилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, 2018 лагьай йисуз государстводин тӀебиатдин федеральный метлеб авай Самурский заказник милли паркуниз элкъуьрунин кӀвалах гъиле кьунва. Пешекарри гележегдин паркунин винепатан акунар, ана авай гьайванрин, гьашаратрин, набататрин жуьреяр, заповедный сергьятарни тайинарнава. Милли парк сад-садакай чара тир кьве участокдикай, Прикаспийский дуьзендал алай Самурдин дельта паюникай ва Кьиблепатан Дагъустанда авай Шалбуздагъ паюникай ибарат жеда. Паркуниз федеральный дережа гуда ва ам Россиядин тӀебиатдин ресурсрин ва экологиядин министерстводиз табий жеда. Газетда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильева республикадин хатасузвилин советдин заседание кьиле тухвана. Ана залзалаяр хьунин хаталувал авай чкайра гзаф мертебайрин дараматар эцигунихъ галаз алакъалу месэлайриз килигна. Шегьерра эцигунар кьиле тухуниз талукь законрал амал авунин, и рекьяй исполнительный властдин ва чкадин самоуправлениедин органри кьабулзавай серенжемар веревирдна. Малум тирвал, 30 лагьай июндиз къадим Ахцегьа лезги халкьдин игитвилин Шарвили эпосдиз талукьарнавай 19 лагьай фестиваль кьиле фида. Идахъ галаз алакъалу яз Лезги газетда эпосдикай ва суварикай материалар, рикӀел хкунар, литературадин эсерар гузва. Чун рахазвай нумрада ихьтин материалри ругуд лагьай чин тамамвилелди кьунва. Эпиграфдин чкадал Шарвили суварин тешкиллувилин комитетдин гьамишалугъ председатель Имам Музамудинович Яралиеван гафар гъанва. Инсандиз анжах са ватан ава, са бубалух ава, амма гьар са бубалухдиз, ватандиз Шарвили хьтин игитар сад-кьвед ваъ, вишералди герек я. И чина Шарвили эпосдикай тӀвар-ван авай алимри, шаирри лагьай фикирар. Журналистар тир Мердали Жалиловани Дашдемир Шерифалиева кхьенвай макъалаярни ганва. Шарвилидин невеяр — гьа ихьтин рубрикадик кваз газетда Мердали Жалилова кхьенвай Тамун мах эсерни ганва. Авторди аллегориядин, яни гьайванрин, къушарин, набататрин образар, хесетар ишлемишуналди инсанрин арада жедай алакъайрин, са несилди маса несил саламатдиз хуьнин, инсаниятдин ва тӀебиатдин вилик чи гьар садан жавабдарвилин, уьмуьр патал игитвал ийиз гьазур хьунин чӀехи месэлаяр гьялзава. Тамун мах эсер кьетӀен игитвал къалурай чи хва, намуслу, гъейратлу мешебеги, бандитрин гъилелай телеф хьайи Россиядин игит Зейнудин Батманован экуь руьгьдиз бахшнава. И эсерди субутзавайвал, игитвал са чӀавузни рекьидач. ЦӀинин йис машгьур шаиррин, писателрин юбилейралди девлетлу я. ИкӀ, алай йисуз лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминан 180 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз филологиядин илимрин доктор Руслан Къадимова кхьенвай макъала итижлу делилар авайди хьанва. Макъалада Етим Эмина вичин девирда Къазанфар Зулфикъароваз, Гьажи Абдуллагь эфендидиз, Алкьвадар Гьасан эфендидиз, Гьажи Мурад эфендидиз шииралди кхьей чарарикай суьгьбетзава, абуруз баянар гузва. Макъалада кхьизвайвал, Етим Эмина гьар са кар, гьар са вакъиа анламишна, абуруз дериндай фикир гана. Эминхуьруьнви Мирзехан Рамазанова вичин макъалада Ялцугърин хуьр арадал хкунин, аниз эквер тухунин, Ялцугърал Етим Эминан кӀвал алай чкадал музей ачухунин теклифар гъизва. Газетда ганвай 11 лагьай чин тамамвилелди кьунвай макъаладай малум жезвайвал, чи республикада а йикъара Дагъвияр тӀвар алай международный фестиваль муьжуьд лагьай сеферда кьиле фена. ЮНЕСКО-дин къаюмвилик кваз тухвай фестивалда Словакиядай, Азербайжандай, Сириядай, Нигериядай, Румыниядай, Кьиблепатан Кореядай ва маса уьлквейрай, гьакӀни чи уьлкведин ва республикадин шегьеррайни районрай тир коллективри иштиракна. Лезги газетдин чун рахазвай нумрада журналист Куругъли Ферзалиева Россиядин Федерациядин алвердинни промышленностдин палатадин патав гвай Россиядинни Туьркиядин карчивилин советдин председателвиле кӀвалахзавай кьегьал лезги хва Алаудин Ярагьмедовакай, алим Мансур Куьревиди лезги чӀал хуьнин месэлайрикай, хуьруьн мухбир Райсудин Набиева духтур Наргиза Гьажимирзоевадикай кхьенвай макъалаяр, Назир Мирзоеван ва Сулейман Пашаеван литературадин эсерарни мана-метлеб авайбур ва кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Метлеблу макъалаяр, фикир желбдай хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.